Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфиры информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Мир, мост, Осетия. Нӕ хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн Цхинвалы уагъд цӕуы ӕхсӕнадӕмон форум. Бацӕудзысты хӕрзарӕзт скъолатӕм, ахуырадон уагдӕтты цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Хъайтартӕ цӕрынц не хсӕн. Не мбӕстаг Тедеты Ацӕмӕз мӕлӕтӕй фервӕзын кодта дыууӕ сылгоймаджы. Ӕхсӕнадӕмон форум нӕ хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ. Организатортӕ ӕрдӕгӕй банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй форум ауадзыны сӕйраг нысан у Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмты хсӕн историон ӕмӕ культурон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнын ӕмӕ йӕ фӕлгӕтты уагъд цӕудзысты алыгъуызон мадзӕлттӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Коммуникациты ӕхсӕнадӕмон институт «Мир, мост, Осетия», Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ информацион агентад «Спутник» сорганизаци кодтой ӕхсӕнадӕмон форум Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федерацийы куы банымадта, ууыл 15 азы сӕххӕстмӕ. В эти дни будет проходить форум, где встретятся снова, да, лицом к лицу представители и России, и Южной Осетии. И замечательно, что это форум социальный. Мы будем говорить о том, как сохранить историческую память, но при этом позитивно двигаться в будущее. Потому что все, что происходит с нами, и в том числе все трагические события, важно упаковывать в некий опыт и передавать это поколениям, но тем не менее не затормаживать их развитие, потому что в будущее все-таки нужно смотреть с надеждой и позитивом. И мы сейчас в России очень много работаем тоже над тем, чтобы создавать позитивный контент, который интересен молодежи, и это отдельная государственная задача. Форумы фӕлгӕтты уагъд цӕудзысты бирӕнымӕц мадзӕлттӕ. Уыдон хсӕн уӕрӕсейаг раззагон журналисттӕ мастер-класстӕ ауадздзысты бынӕттон дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн. Планируется проведение телемоста с Цхинвал-Сухум, с нашими братьями из Абхазии. Будут проведены мероприятия в Министерстве обороны и в информационном агентстве «Спутник». Райсом 16 августы Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцӕудзӕн Руслан Гусаровы фильмы премьерӕ, кӕцы райдайдзӕн 11 сахатыл ӕмӕ йӕм бакӕсӕн уыдзӕн ӕнӕаргъӕй. Форумы уазджытӕ, кӕцыты хсӕн сты зындгонд журналисттӕ ӕмӕ политикон эксперттӕ, ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕугӕйӕ сӕм цы фӕндтӕ ис ӕмӕ сыл республикӕ цы тӕлмӕнтӕ ныууагъта, уыдон фӕдыл. Россия очень ценит участие юго-осетинских добровольцев в специальной военной операции на Украинском театре военных действий. В России, ну, примерно с 15 века было посольство Республики Южная Осетия в Петербурге. И Россия постоянно контактировала с Южной Осетией именно как с могущественной военной державой, без высоких слов. При том, что по населению Южная Осетия не так велика, но настолько велик потенциал этого доброго и яркого, но в то же время воинственного и непобедимого народа, что в России отведено было в истории российской особое место. Ну, вы знаете, что даже императора охраняли осетины. Сегодня Россия благодарна юго-осетинским воинам, которые достойно, профессионально защищают наши общие интересы. Потому что то, что было в 2008 году, чистое поле, сегодня это чистое поле Запад пытается повторить на большей территории, на Украине. Здесь преемственность тоже наблюдается. Но если сегодня Грузия уже несколько поумерила фантазии на тему чистого поля, то вот Украина не учится на чужих ошибках и обожглась. И мы вместе исправляем эти ошибки. Форумы организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ сӕйраг нысан у Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмты хсӕн диалог ӕмӕ республикӕйы райрӕзты перспективӕты фӕдыл конструктивон дискусситӕ уадзын. Форум фидӕны ахъаз фӕуыдзӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмты хсӕн историон ӕмӕ культурон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынӕн. Биазырты Стелла, Джиоты Оксана, Бететы Алим, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмахастыты перспективӕтӕ, уый фӕдыл ныхас цӕудзӕн ӕхсӕнадӕмон форумы. Йӕ хайадисджыты ӕрдыгӕй банысан ӕрцыд ахӕм фембӕлдтыты егъау нысаниуӕг. Ныхас цыд къорд актуалон фарстыл, стӕй дунейы цы процесстӕ цӕуы, уыдон фӕдыл дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ма ссардтой фӕмардуӕвӕг хъайтарты рухс нӕмттӕ. Форумы куысты хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Форумы фӕлгӕтты уагъд ӕрцӕудзысты ӕхсӕнадӕмон политикон эксперттӕн дискуссион фембӕлдтытӕ ӕмӕ бынӕттон дзыллон информацион фӕрӕзты журналисттӕн мастер-класстӕ. Президент Гаглойты Аланы номӕй президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан уазджытӕн загъта ӕгасцуй ныхӕстӕ ӕмӕ банысан кодта ахӕм фембӕлдтыты нысаниуӕг. От имени главы государства Алана Эдуардовича Гаглоева и от себя лично сердечно приветствую вас, столь внушительную делегацию. Форум организует организация «Мир, мост, дружба». И на самом деле для нас очень важно, чтобы были контакты не только политические, но и общественные. Очень важно, чтобы мы друг с другом встречались. И такие мосты нам нужно налаживать обязательно, не только политические, но общественные. А говоря проще, нам нужно дружить, потому что мы думаем одинаково. 26 август сӕрмагонд бынат ахсы Хуссар Ирыстоны ног историйы ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн бӕстӕйы уагъд цӕуы фыццаг ӕхсӕнадӕмон конференци. Паддзахадон университеты ректор Тереты Вадим йӕ раныхасы форумы хайадисджытӕн загъта ӕнтыстджын архайды фӕндиӕгтӕ. Прежде всего хочу высказать слова благодарности всем тем, не побоюсь этого сказать, героям нашего времени, которые в статусе военных обозревателей, в статусе военных корреспондентов сделали все возможное, чтобы в страшные для нас августовские дни 2008 года мир узнал правду о том, что происходило у нас в то тяжелое время. Спасибо вам и низкий поклон от всех нас. Также хочу поблагодарить соорганизаторов сегодняшнего мероприятия. Дело в том, что, подписав соглашение с Международным институтом развития коммуникаций, подписав соглашение с фондом «Мир, мост, Осетия», мы фактически сегодня участвуем в статусе соорганизатора, и это первое мероприятие, которое мы проводим совместно. Я уверен, что и сегодняшняя часть, и завтрашний круглый стол пройдут на должном уровне. Не могу не высказать слова благодарности в адрес Андрея Николаевича Сергеева, директора Национального фонда поддержки социальных программ. Дело в том, что стипендии, которые фонд учредил лучшим студентам нашего университета, это стимул для того, чтобы наши студенты учились лучше. Спасибо. Форум организатортӕ бацӕттӕ кодтой хъӕздыг дыууӕбонон программӕ. Сӕйраджыдӕр дзырд цӕудзӕн Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕмахастыты перспективӕты фӕдыл. Форум суыдзӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн дыууӕварсон ахастытӕ ноджы ӕнтыстджынӕйдӕр размӕ кӕныны нысанӕн аргументтӕ ӕмӕ уникалон фадӕттӕ ссарыны фӕзуат. 15 лет мира и 15 лет признания, это за это время очень много сделано. Но мы все уверены, что нам нужно обязательно говорить о том, что мы должны еще сделать, давать посылы на будущее, чтобы, помня прошлое, сохраняя его, мы намечали план развития движения вперед. Я думаю, что вот наш форум, наша возможность дискуссии, живой дискуссии, она как раз послужит одним из таких, надеюсь, важных посылов для того, чтобы наши братские народы процветали на нашей общей земле, делали ее краше, богаче и, самое главное, чтобы мы старались сохранить мир всеми доступными способами. Маленькая страна, казалось бы, но с огромным гуманитарным потенциалом, да? Вот, и очень привлекательным гуманитарным потенциалом для граждан России. Я думаю, что поток любопытных людей, людей, заинтересованных в том, чтобы посетить республику, будет увеличиваться. Вот, и первый гуманитарный форум, наверное, сыграет в этом роль определенную. То есть в том плане, что мы, наверное, выскажем какие-то идеи, вот, какие-то принципы прозвучат гуманитарного сотрудничества, да, которые сыграют в этом отношении благотворную роль. Форумы экспертон ӕхсӕнады хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕрмагонд хъусдард аздахын хъӕуы рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомыладмӕ. Ацы хъуыддаг домы рӕстӕг йӕхӕдӕг. Банысангонд ма ӕрцыд уый дӕр, ӕмӕ историйы ӕмӕ республикӕйы сырӕзты ӕппӕт процессты фӕдыл зонындзинӕдтӕ, хъыгагӕн, фӕсивӕдӕн ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл кӕй не сты, ӕмӕ ацы хъуыддаг рараст кӕнын кӕй хъӕуы, цалынмӕ рӕстӕг ис, уӕдмӕ. мало рассказываем нашим детям про историю. А людей, у которых нет истории, которые не знают прошлого, у них нет будущего. Вы учите то, и детей своих учите, чтобы они знали, а, историю своего рода, б, историю своей родной Южной Осетии, с, историю великого могучего Советского Союза. Вот тогда наших детей не сломаешь, не свернешь, их не обдуришь. Понимаете? А когда у людей память историческая теряется, кого мы растем? Манкуртов. Естественно, этих людей, вот эти вещи, которые наполнены, они что знают? Они знают всяких Милохиных, всяких, и не знают своих героев. Республикӕйы мидӕг уагъдцӕуӕг социалон-политикон проблемӕты ӕмрӕнхъ форумы хайадисджытӕ ӕрдзырдтой дунейы цы процесстӕ цӕуы, уыдон фӕдыл дӕр. Как журналисту мне бы хотелось, конечно, чтобы, правильно было сказано, информационное поле не оставалось пустым, иначе его кто-то будет занимать. Сейчас, когда Россия окружена очагами нестабильности, созданными осознанно, специально на протяжении многих лет, и когда есть угрозы новых конфликтов, когда есть прямые боевые действия на Донбассе, на Херсонщине, в Запорожье, да, действительно, именно Южная Осетия тот самый регион, который самый стабильный в этом смысле. А если еще добавить наши азиатские границы направления и попытки раскачать с той стороны, то все очень непросто. Плюс попытка создать второй фронт со стороны Грузии, мы помним, почти 1,5 года эти попытки пытаются люди реализовать. Удивительно, но за прошедшие 15 лет в Грузии сформировалась достаточно разумная политическая власть, которая, ну, по крайней мере, не поддается на эти провокации. И это тоже мы отмечаем, это факт. Но и расслабляться нельзя, потому что мы прекрасно знаем, что могут делать за океаном, какие они могут в любой момент реализовывать схемы. Форумы хайадисджытӕ ма абон ссардтой Хуссар Ирыстоны фӕмардуӕвӕг Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты рухс нӕмттӕ. Фыццаг рады дӕр уал дидинтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты фӕмардуӕвӕг Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл цыртыл, кӕцы ӕвӕрд ӕрцыд 1989 азӕй 2000 азмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы сӕрибардзинад, хӕдбардзинад ӕмӕ национ идеяйы сӕрвӕлтау йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыдон номыл. Дидинтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты уӕрӕсейаг хъайтар майор Денис Ветчиновы цыртыл дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Махачкалайы къуырисӕры изӕры цы трагеди ӕрцыд, уым фӕмард 35 адӕймаджы, уыдон нымӕцы ӕртӕ сывӕллон, 100 адӕймагӕй фылдӕр та фесты цӕфтӕ. Трагедийы фӕстиуӕгӕн президент Гаглойты Алан мӕсӕллӕйы тел арвыста Дагъыстаны сӕргълӕууӕг Сергей Меликовы номыл. Хуссар Ирыстоны адӕм ӕмӕ мӕхи номӕй мӕсӕллӕй зӕгъын фӕмардуӕвджыты хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн. Трагедийы чи фӕцӕф, уыдонӕн та ӕнӕниздзинады фӕндиӕгтӕ, дзырдӕуы телы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ивд цӕуынц дуӕрттӕ, ахорынц къултӕ, ӕххӕст цӕуынц ӕндӕр уӕлӕмхас куыстытӕ дӕр. Нӕ горӕты ӕмӕ районты скъолатӕ сӕхи бындуронӕй цӕттӕ кӕнынц ног ахуыры азмӕ. Нӕ исӕн къорд азылд ахуырадон уагдӕттыл ӕмӕ бынаты федта аразджыты архайд. Сӕрды фӕстаг мӕйы алы аз дӕр сӕ тӕмӕны вӕййынц ног ахуыры азмӕ бацӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Ахуырадон уагдӕтты конд фӕцӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Горӕты скъолаты фыццаг рады дӕр ивд цӕуынц дуӕрттӕ, ахорынц къултӕ ӕмӕ ма ӕххӕст цӕуынц ӕндӕр куыстытӕ дӕр. Бӕстыхӕйттӕй сӕ иуты нымайы ис дзӕвгар кусинӕгтӕ, кӕцыдӕрты та ныридӕгӕн дӕр сӕйраг куыстытӕ конд фесты. Администрацией города Цхинвал проводятся текущие ремонтные работы в следующих школах: во второй, в пятой, в шестой и в десятой. Это текущий ремонт, плановый. В зависимости от объекта, на котором проводятся работы, это либо покраска стен, либо где-то, где надо оштукатуривание. Иногда это затрагивает полы, потолки, ну то есть все в зависимости от конкретного объекта. Также в первой, 9, 11, 12 школах тоже вот-вот уже приступят к текущему ремонту. Горӕты иууыл фылдӕр ахуыргӕнинӕгтӕ кӕм ахуыр кӕнынц, уыцы скъолатӕй сӕ иуы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ конд цӕуынц дыууӕ къласы. Ам систӕ бацӕттӕ кӕнын хъӕуы сахорынмӕ. Кусджытӕ ныфс куыд бавӕрдтой, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд фӕуыдзысты ног ахуыры азы райдианмӕ. Стыр куыст бакӕнын хъӕуы ӕхсӕзӕм скъолайы бӕстыхайы дӕр. Сӕйраг бӕстыхайы фӕуд кӕнынц систӕ сахорыны куыстытӕ, зӕронд хъӕдын асинтӕ та ивд цӕуынц ногтӕй. Рӕстӕгмӕ арӕзт цы асинтӕ ӕрцыдысты, уыдон фӕлӕууыдысты 14 азы. Уымӕй уӕлдай ма ивд цӕуы чысыл спортивон залы цар дӕр. Райдыдтам иу къуырийы размӕ. Мӕ нӕм сынӕм сыджы саразысты. Покраска кӕнӕм первый этаж фестӕм, второй этажмӕ схызтыстӕм. Ис нынджы уасинтӕ дӕр. Исчи быня спортшкола спортзал дӕр кусынч кусджытӕ джиун дӕр. Материал нӕм ласынч сын зӕгъӕм ӕви алцы дӕр. Бӕрӕг нӕ кӕнынч сахатӕй сахатмӕ. Дзауы поселочы астӕуккаг скъолайы мӕйы размӕ ӕрывнӕлдтой ноджыдӕр ма уӕлӕмхас бӕстыхайы арӕзтадмӕ. Банысан кодта ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг. Ног арӕзт бӕстыхайы уӕвынад кӕндзысты хӕринаггӕнӕндон ӕмӕ уӕлӕмхас кълӕстӕ. Бӕстыхай арӕзт фӕуыдзӕн фидӕн азы. Гобозты Агуындӕ, Плиты Яна, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Бархионты ӕххуысӕн стыр нысаниуӕг уыд Абхазы бӕстӕ бацахсыны фӕдыл Гуырдзыстоны фӕндтӕ фӕмӕнг кӕныны хъуыддаджы, банысан кодта Гаглойты Алан, Абхазы президент Аслан Бжаниайы номыл цы арфӕ тел арвыста, уым. Гаглойты Алан банысан кодта, бархионты архайд кӕй равдыста Кавказы адӕмты ӕфсымӕрон ӕххуысы традицитӕ ӕнгом баст кӕй сты, ӕмӕ бабӕлвырд кодта, нӕ бӕстӕты рӕсугъд фидӕны тыххӕй нӕ иумиаг цымыдистӕ хъахъхъӕнынмӕ цӕттӕ кӕй сты, уый. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис, нӕ бӕстӕты хсӕн хӕлардзинад фидардӕр кӕй кӕндзӕн, уый. Йӕ дӕсныйады хорз специалист, царды та хъайтар. Афтӕ зӕгъӕн ис не мбӕстаг Тедеты Ацӕмӕзӕй. Уый йӕхи ӕдасдзинадыл хъуыды дӕр нӕ акодта ӕмӕ тӕссаг уавӕры цӕугӕдоны уылӕнтӕй фервӕзын кодта дыууӕ сылгоймаджы. Ацӕмӕзӕн йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ исӕн къорд дӕр. Хъайтартӕ цӕрынц не хсӕн ӕмӕ арӕх куыд вӕййы, афтӕ уыдон сты хуымӕтӕг адӕймӕгтӕ, хицӕн професситы минӕвӕрттӕ. Нӕ абоны сюжеты хъайтар у хъӕууон хӕдзарады министрады ветеринарияйы управленийы сӕргълӕууӕг Тедеты Ацӕмӕз, кӕцы арӕх нӕ респондент вӕййы ветеринарияйы къабазы. Фӕлӕ абон дзырд цӕуы ӕндӕр хъуыддаджы фӕдыл, уый цы хъӕбатырдзинад равдыста, уый тыххӕй. Уыцы тӕвд сӕрдыгон боны фыдбылыз ӕрцӕудзӕн, уымӕн ницы бындур уыд. Ацӕмӕз йӕ бинойнаг ӕмӕ йе нахъом чысыл чызгимӕ улӕфыдысты Цӕгат Ирыстоны Хъобангомы Джызӕлдоны былыл. Цӕуынмӕ куы хъавыдысты, уӕд фехъуыстой ӕххуысы фӕдыл хъӕрӕй хъӕртӕ. Тӕвд уыди мӕ уым та бӕлӕсты иттӕмӕзӕн, сывӕллон дӕр заодно хъазимӕзӕн. Нӕхӕдӕг та хурӕй ӕмбӕхстыстӕм. Мӕ афтӕ бадӕнтӕ бонтӕ, тӕй мӕ кӕройнаг бадӕн ӕрбадтыстӕм, ну афтӕ бадӕм, йӕ фӕстӕ уже донмӕ бӕлӕстӕ, ну къутӕртӕ, стыр къутӕртӕ. Сывӕллон ахъазыди, сен сасхъомӕ фӕхъазӕм. Уже сӕммӕ хъавыдыстӕм, мӕ ус афтӕ чомо сӕмбан, алазӕн эгер тӕвд уыдзӕн, хи горӕтмӕ зӕн схост хамтазӕн джӕбӕх. Афтӕ куыд бот, афтӕ куыд ныхӕстӕ кодтон, афтӕ алымӕ, мӕ ус афтӕ кӕд сывӕллон дам хъӕр кӕнӕччен дам исчи хорыз басыд йӕ хӕмпӕмӕ. Алазӕччен сывӕллӕттӕ стымӕзӕн. Абадунмӕ дам окӕсмӕ, ахӕм хокостан дунмӕ мӕ кӕсмӕ ола кӕйдӕр фӕласы, ну афтӕ бӕлӕстӕй нӕ зындисмӕ. Афтӕ уыдтон, что ӕртӕ уже дон фӕласы. Тедеты Ацӕмӕзы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕххуысы фӕдыл хъӕртӕ хъуыстысты цӕугӕдоны иннӕ фарсӕй. Сылгоймаджы аласта цӕугӕдон ӕмӕ ӕххуысы фӕдыл хъӕр кодта йӕ чызг. Ӕвзонг адӕймаг хъуыды дӕр нӕ кодта, афтӕмӕй багӕпп кодта доны. Цӕугӕдон сылгоймаджы ласта дардӕй дарддӕр ӕмӕ Ацӕмӕз йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ кӕцыдӕр уысм уый ныфс нал дӕр уыд йӕ фервӕзын кӕнынӕй. Фӕлӕ адӕймаджы мӕлӕтӕй фервӕзын кӕныны фӕндон фӕуӕлахиз ӕмӕ Ацӕмӕзӕн бантыст сылгоймаджы доны астӕу сур бынатмӕ раласын. Стыр доны димиан йӕфтын фӕлӕ куыддӕр тетын песултӕ джобыртӕмӕ ноджы ныууӕззаудӕм. Лижын лижын кӕмдӕр баййӕфтон мӕ уже дон ноджы стырдӕр кӕм кодта, ма ну афтӕ ласта стыр донмӕ. Мӕнӕн дӕр агӕпп кӕнӕн нӕ уыди мӕ нызофтӕ зӕгъын, усырдӕм мазӕн балинк кӕн, афтӕ къухӕй намыдтон мӕзӕн балинк кӕ, балинк кӕ мӕ усгӕ дӕр мӕ нӕ кодта, ну тыхст нӕ уыдис мӕ уже дон куыд гыцъыл кодта. Афтӕ ӕмзӕн ахизон мӕ. Ай та уже афтӕ ну рдӕгионг доны уыди, фӕлӕ дон нылласта. Ну байхъуыста ӕмӕ ащыдис фалдӕр. Ныр кодтон афтӕ, уый дӕр доны уыдис мӕ стис баххуысын кодтон, схӕсыдтӕн, мӕхӕдӕг дӕр фӕллад, уый дӕр фӕллад мӕ къӕхтыл дӕр нӕ лӕууыди мӕ. Афтӕ сынчӕттытӕ кодтон куыддӕрты мӕ тыххӕй бахастон дуртӕм. Ацӕмӕз ма афтӕ каст ӕмӕ ууыл тӕссаг хабар фӕцис, фӕлӕ сылгоймаг йӕхимӕ рцӕугӕйӕ загъта, зӕгъгӕ ма доны бахауд ноджыдӕр иу сылгоймаг. Уый цӕугӕдон ласта дарддӕр. Ацӕмӕз алыгъд доны былтыл, кӕд сылгоймаджы фенид, уый ныфсӕй. Ӕмӕ йӕ куы ауыдта, уӕд куыд фыццаг хатт, афтӕ та йӕхи ӕдасдзинады фӕдыл хъуыды дӕр нӕ кӕнгӕйӕ багӕпп кодта цӕугӕдоны. Сылгоймаджы дон афтӕ тагъд ласта, ӕмӕ уый йӕхи цавта дуртыл. Цыдӕр уысм ӕм афтӕ дӕр фӕкаст, ӕмӕ уый сӕрыгас дӕр нал у, радзырдта Тедеты Ацӕмӕз. Мӕхимидӕг зӕгъын, Мӕ мӕхимидӕг хъуыды кодтон, мофтӕ мӕ шыд фӕсабыр кодтон, мӕ уышы момент офтӕ сызмӕлыдис. Йӕ къух систа мӕ, ну, как бы, мӕ уышы момент ахӕм вариант мӕхимӕ сӕ райдыдтон мӕ фыртыхстӕй мӕ. Зӕгъын кӕдӕм, фӕлӕ уый абон дӕр гӕнӕн нал уыдис мӕ ма. Офтӕ сгӕпп кодтон, буквально 10 секунд рошуди мӕ. Тунай куыд сгӕпп ластон, офтӕ ждӕр хызун, офтӕ офтӕ мӕ шуди ма бошыттӕн тохтад мӕ. Куыд систон, офтӕ уже все, мӕнӕ уже занӕччӕн все, цъӕхин рой. Я же хайдун каунти таройдтон офтӕ тхулӕфт ма кодтам мӕ. Куыддӕр теттым йӕхимӕ вроде ршуди. Зӕн хам бад мӕ зӕгъын нормально мӕ дан вой ма бузныг бузныг кодта йӕ фыртыхстӕй рой ирон уырыссаг нӕдӕр ӕй бамбӕрстон, нӕдӕр нӕдӕр тыхст нӕдӕр сӕмӕ. Сылгоймӕгтӕ ӕдас бынаты кӕй сты, уый куы бамбӕрста, уӕд нӕ хъайтар бадзырдта Уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ ӕмӕ сын радзырдта ӕрцӕугӕ цауы фӕдыл. Уӕдмӕ кӕм уыдысты, уыцы бынатмӕ ӕрбамбырд сты, цӕугӕдоны былтыл чи улӕфыд ӕмӕ ацы цауӕн ӕвдисӕнтӕ чи уыд, уыдон дӕр. Мошыттӕн уже офтӕ сурон мӕ рохостӕм ошыттӕн доны былтыл. Дон мӕ куы ныххӕццӕ дӕн, уӕд зӕн телефон искӕмӕ исмӕ дан уый мӕ телефон райстон мӕ им чи исможырдтон зӕн офтӕ офтӕ зӕн. Туодаймаг дун фӕсӕлостон сӕзӕн систон мӕ сӕзӕн дун оста ой дуртазӕн уохтон мӕзӕн стыр донджи мӕ сӕзӕн рост мӕ сӕролосут. Ӕвзонг адӕймаджы ахӕм хъӕбатыр къахдзӕф уадидӕгӕн апарахат социалон хызӕгты, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн мингай адӕймӕгтӕ базыдтой, йӕхи цардӕн тӕссаг уавӕрты Тедеты Ацӕмӕз мӕлӕтӕй кӕй аирвӕзын кодта дыууӕ адӕймаджы. Хорз уыд, ӕмӕ уыдонӕн сӕ фарсмӕ уыд нӕ хъайтар ӕмбӕстаг, кӕцы ныр цасдӕр рӕстӕджы рацыды фӕстӕ ӕфсӕрмдзӕсты сӕгӕй зӕгъы, зӕгъгӕ йӕ бынаты алчидӕр бакодтаид, растдӕр уый куыд сарӕзта, афтӕ. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Сухумы уагъд ӕрцыд Омар Кварчиайы рухс ном арыны нысанӕн дунеон турнир столы теннисӕй. Ерысты Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ рамбылдтой фондз майданы. Уый тыххӕй фехъусын кодта столы теннисы федерацийы президент Джиоты Мириан. Ӕмхӕццӕ ӕнкъӕйтты хсӕн ӕвзист майдан рамбылдта Елбачиты Ирина. Бронзӕйон призер та ссис Кокойты Аманда ӕмӕ Джиголаты Алана. 12-азон кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕтты хсӕн та дыккаг ссис Майя Касрадзе. Бронзӕ майдан та бафтыд Тедеты Алинӕйы къухты. Спортсменты тренертӕ сты Джиоты Миран ӕмӕ Уалыты Ирина. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 16 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 34, ӕхсӕвы 22 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 30, ӕхсӕвы 17 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 16 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 31, ӕхсӕвы 21 градус. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 30, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.